Kipa um lheh jengin, thil kibol ho jouse hi, kei jong kalam theilou, kakhup neh jeh ahi. Ahivanga lamkai hon, hiche bol o tile, bol teitei chu, thununna chu thil phapen ahi. Tuni hin kavet le, kalung jong ahel jin, keiho phat lai, tu jong kei phat nai nai. Hijongle, hichea tuna kasei khel khat chu, hichea song neo a kijih a, Women Society membership kitipa khu keima phat lai ahin, 53 lai. Chea keima society lamkai a kana pen lai chun, tuni geiya hi khatcha umlou ahitauve. Kei sese kamai. Hiche khu kamu doh ni le kalungthim atong kha ji. Mi masa lai ahin, imacha thusei lasa jong um theilou, la jong chu kihe behseh lou, Bible jong chu kihe behseh lou, iti chun ana kilamkai nale. Pathen lungset in tuhin, nute jong tampi ahung um tan. Tahsa lama jong vaipo thei tamtah ahung um tan ahile. Tuni hin kavet le, tuni chun kagel le, hichong chu sei dinga kagel ahi nan kana seidoh thei tapon e. Kagel le kakipah mama jengin, ahung kit ding kum hitobang nikho hi imu diu ham, imu lou diu ham ti chu akhetna ahi. Chua kaseidoh nom, lasa thei jong kahipon, thusei thei jong kahipon. Ahivangin, kahin seinom khat chu aume. Masang laiyin, taku hat behseh jengin, pasat in taku asat e kiti chu najah kha nauve. Pathen in ahuhdoh ahi. Loukhong sunga sollut uva tan, achempong chu akichu uvin, chuche chu ama athal nga lum ding ahitan. Achempong chu alahpeh in, aga khuti met kigot tah khu, akung le langa chu ametna asah ni le nasa ding ahin, chem kichu ahi jeh uva chu akim langa khu atuh kha ahi. Chuche chu aga so langa khu asat jeng ahi. Hiche ama vo phatna chu hung kikhen u ahi. Hichun kei jong chu midang mo, kalolbuhna a kachilcha jong vel theilou, doctor a kache ahin, Christmas 24 ni ahi. Seichang langa kache a, kakengkoh chu kakeng atin, Seichang a Lukamani te in a chu kakengkoh chu kadalhah ahi. Achuti phatna chu, ataku ho, khulanga, lampi langa, athi ava pe e ati. Kei la, akhulanga hung dinga, min iginchat. Ahile, kei chu, khulanga lampi saotah jot sangin hilanga, 52 gari khat che e, Eeco geiya khu. Hiche chu last a kahin kinga doh a hilanga kahung le. Likhuh sa khu kahung gei jongle, khong jong ging talou, mi jong huhsa talou. Kei chu khojin chep chu mai tan, kei chu kilhung lou ahi. Kalhun lou jeh a chu, ama la khulanga hung tei intin, ataku ho chu la khulanga ache uvin, hung lhung tapon te ti chu, mi jouse thipchet na nam je, kei chunga chu lunggim jeng ahi. Ahin kei kaga lhun phat in, kanu uvin ahung lhung tai ti phat in, asei in, ahile, kei jong, mihon, ihung vailhun uvin, kate, kate, hibanga kiboi a ati uvin. Kagel a kai le, Pathen in, hilanga chun che da tan, hilanga chen, ati hinte ti chu kagel doh in. Hiche jong chu, thina mun khat a kahung kihuhdoh, Pathen in eihin huhdoh ahi. Hiche hin, kageldoh khat chu, achom beh hin sei kit taleng. Thangletpa le Jamlal kaga ve uvin. Houbung kaga ve nu le Jamlal in chayang ho amu phat in akap tai. Ahile kahung kikhen doh tauvin. Kahung u, vajing kan phah uva, vajing kan khel uva kilhah khun. Gari a chun la kisa jeng. Kalungthim chun kagel a kai le, hiche la khu, electric gei ja khu, pha kona khu kinga be be hi. Age be la, kichu kisa a khu, kalungthim a, kana kol a chu jing jeng ahi. Ala chu kamel chen kahung lhun in, latha bu khat kahol doh in, kavet le. Lungkidang tah khat aum in. Hiche kasei ni. La hol hon, hin hol uvin lang, la deilhena 74 chu ahi. Hiche hi, khuve, hitabang phat ni men, kava hi, vannoi boinan, eisunoh pha u hen lang hijongle, ichang lhet nau hen lang, ihol lhet nau hijongle, ilungthim sung uva jing jing ding, ikithah sem jing diu. Kalungthim a hung, nangma hung cheng in ati e. Hiti a chu, Pathen toh ikilhakang louna diuva, tuni, nute nikho iman bang uva hi akit jongle, houbung mite damtah a, hitabanga iman kit theina diuvin Pathen in phatthei eiboh uvin tin, chule, hinkho hi meimit tabang ahin, katoh deh duh tin, mi lhum kona hi, bu le me, atui tui akineh jongle, atui tapoi kati bang chun. Hitabang nikho iman kah uva hi, kei kana che tah jongle, kanunga, hiche nikho chun hiche la hi akisa e. Hitabang thu hi akisei e ti chu isuhmil lou diuva kasei e. Chuchun, hiche chu la chu ana hol un lang. Taku thu in sei kit lang. Taku chu ahat behseh jenge. Pa Haothang chun bu ahon ahile, aijeng alhah ji ahi. Jingkah nilhah chu aijeng, me la chu alhah jing ahi. Lou a kakon u le, i u hijongle, ipa toh kichen jeh chu nu ti ahi. Nu Kimnei chun, jingkah nilhah a, taku me neo leu kaneh hon ati le. Ataku toh kichim tha hon a, achalhah jiji hon a, chun hon toh kileu ti le. Hitabang chu ahin, tuni hi, amani um tahih jongle, taku me neo leu jong amang hih lai e. A in a konin lentol langa Neikholing akou. Vo Neikholing ati chu, ti talouvin, vo lentol ati le, ahou ding la um talou e. Hitabang chu mihem in, aseikhel hijongle, ama thucheng, ama hetjingna, aseidoh a, tutin chan jeh a hi, lentol kikou le, taku me chu mang thei lou a. Hitabanga chu eihon jong, tuni ichonna ho jouse u hi, mang thei lou a, Pathen thenga, Pathen geldohna a, inei ding u ahi. Tun, ajo, tun hiche la chu hung doh uvin lang, hiche la chu ibon cheh kei vahsah diu ahi. Akisol to uvin lang. Hiche hi sumil thei lou dinga kagel ahi. Kan lahpi tho e. Record tamtah um tan ma hi na. Lungset um tah hi. Eiho jong chin pha diu hin. Phat jouse hom tho phat hung um ding. Hijeh a chu an sei hin, an thum jeh a chu kan pi hin, chomcha khat kan pi ama dinga, chomcha khat eiho dinga sao tah ahi. Ama dinga chamna lai. Asei nom tamtah um e. Ama chi kon ahi tan, ama sei sei ngai diu ahi. Kalungsung sit Pu Liansaching. Nahouin hin sem thei. Asunga hin o ka Pakai. Tonsot in nang Kipeng kate,